Chongba video oidoni ngasi se all Jaribon Thabal ni thingong khol hai duwa tawdoiba mangarak suba adu aisu nakhang puna leiba aige samina do mi dusu charam phul le ai ibani khudak ta hauji pung tarum khai tare taruk ki du hainare ba thabal mafam dum phulurasi hauji ibani losala chalasi hauji kan siga isu bade khara jaho dagadi karam khana jaw bege ba adugi ibani song khara su leiba ko adugi ainane ko khulaktane ibani se losalaga hauji chatlage aina tawre adu ajaro ulake natra kamai kamai tawbano hello Dengbi laktuna disco band na ngasigi all Jaribon bu thabagi tentha pibigani haiduna lamdam tamna Jaribam dagi lengbi dalli ba disco band ki mangi dagi taram harau kayamba uksari ama all Jaribon Thabal Chongbi niwal masa lesabi amadi disco band party mangi dagi magi thongga hajan hajan
ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯕꯤꯌꯣ मैम आई थबल से सेकेंड राउंड लोरगा आई थोले आई हल्लगे आई जांग कुइनदी कनो तौद्रे वीडियो लौद्रे आबको आई सिगदम लोसल्लगे